Masiye endlini kaYehova inyawo zethu zifike zema emasangweni akho Jerusalem. Masindululele Senkonzo ngokucula kunye kulamaculo asewisile 265 bongani bongani inkosi yezulu. Kunamhla sibona ukukhanya kwecawa. Yimini kaThixo, yimini enkulu. Yimini yemini lichame ebantwini. UThixo wadala izulu nomhlaba, wabuya waphumla ngemini yecawa. Ithamsanqa lakhe labekwa ke kuyo, kungoko lo mini kusithiwa ingcwele. uKristu kanjalo ngeyakhe imini wavuka ekufeni wabonwa ehleli, kungoko kumiswe le mini yenkosi ndaweni yaleya yamiswa kuqala. Ngemini engcwele kundawo ngendawo abantu benkosi behlanganisene, umoya kaThixo umoya kaBawo besenza inkonzo bevuya kunene. 265 Bongani
Umbhedesho wemini yecawa tsebeletso ya tsatsi la morena page 12 ngako oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apha uba mani ndipheleke ngenhliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo siye esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi emveni kwam ndizixela phambi kwakho into yakaloza iwe enyakeni zakho ekuthandazeni phezu konke siphosisile salahlekana neendlela zakho njengegusha ezilahlekileyo sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkanuko zentliziyo zethu sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele siyekile ezo nto esingezenzile asazenza senza ezo nto esingezingazenzi akho nokuphila kuthi kodwa wena Nkosi wenze ngetafa uthi baphosisi amahliziyo zilusizi anyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini uKristu Yesu inkosi yethu ukuze uthi bawo olufefe phezu konke usiphe ngenxa yakhe ukuba sithi
emveni kwalokho hlala inhlalo ebhedeshekileyo elungileyo ebungcwele hlala inhlalo ebhedeshekileyo elungileyo ebungcwele kuze kudunyiswe igama lakho. Amen, amen. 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 Oh, siyakuthandaza. Khulula abantu bakho esiphosweni zabo. Size sithi ngabo ububele bakho ubukhulu. Sisindiswe ezintanjeni zezo zono sizenzileyo ngokuthathaka bethu. Uze wenze oku bawo wasezulwini. Ngenxa yakhe uYesu Kristu, inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Awuthi sezulu.
namhlanje ngumhla weshumi elinesithandathu kule nyanga yesibhozo kulo mnyaka wama-2020, 16th of August 2020. Kodwa masifumane isifundo sethu sokuqala isisonto sizokugqibela. Sasifumana isifundo sethu njengoba sibhaliwe kule ncwadi yeGenesis 45. Genesis 45 siyaqala kulo mqolo wokuqala sithi xhaxhe kulo wesihlanu. Sawuhamba nayo ke nabayifumeneyo. Sihloko sendaba, uJoseph uyazazisa kubantakwabo. uJoseph akabanga sabanako ukuzibamba. What izicaka zakhe masiphume. Kwasala yena nabantakwabo. Abaxelela ukuba ungubani na. Watsho ngesikhala esaviwa ngamaJiphutha. Lwaza olo mingi mingi layokutsho nakomkhulu uPotifari. Wenjenje uJoseph ukuthetha nabantakwabo. NginguJoseph, nithi ubawo usaphila na. Bakukuva oko abantakwabo bothuka ababi nako nokuthetha. Uthe uJoseph, sondelani, basondele. Wathi, ndinguJoseph umntakwenu enamthengisayo eJiphutha. Sanukukhathazeka ke okanye nizohlwaye ngenxa yokuba nandithengisa apha. UThixo owathi mandinandulele ukuze kusinde abantu. Eli lilizwi lenkosi. Yanga ke inkosi yoxolo ngathi ihlele emazulwini ngakuthamsanqelisa ukufunda kwamazwi wayo ngokude bekunaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova. Siyakudumisa Thixo,
Masithandaze xa sizawuthandaza. Imithandazo esizayithandaza mibili. Oqala ukuthandazela isifo esigqiba abantu, ubhubhane ophakathi ogqiba ilizwe lonke esithi besisigqibele sinabantu esibathandayo kodwa sikafika ubhubhane kuthiwe nobani umkile. Le nto ke ngoku sizawucela umama uTona athi kuThixo naba bantu bebhubha i-COVID-19 kwenzela into yoba xa igqibayo sicela umama uBhulu athi kuThixo nale inkonzo mayiphahlwe nguye. Izake mamdodana. Usindive ekuseni somandla Thixo wethu engcwele sibuye sakhona ezinyaweni zakho Nkosi. Thixo wami sizobulela sibulela Thixo wami ububele bakho obungakanani osenzele bona Thixo moya engcwele ngoba wena Nkosi elungileyo xa besenze umfuse lokufa sele komandla esingayazi uba sawuphinde siphakame ngenxa kabhubhane okhona. Thixo wami sikhungethwe kakhulu ubhubhane. Thixo wami umgqibela umuntu wakho ubuthetha naye kungekho nto kodwa uve sekuthiwa umkile somandla. Thixo wethu sibhelela ke kuwe Kristu, sibhelela kuwe moya engcwele kaThixo nyani unaphakade kaThixo ngoba uthatha indawo oselungileyo. Thina izinto zangomso asizazi, nguwe wedwa onokwazi konke. Thixo wami onamandla amakhulu bemkile abantu, zimkile izicaka nezicakazana zabo, zimkile insika zelizwe. Thixo wami olungileyo kunye nalo bhubhane ukhoyo. Thixo wami sihleli singamalolo, sihleli Nkosi siyathingaza. Thixo wami ngoba siyazi uba uvela ngaphi nakubheka ngaphi nakuba asisifo silapha emoyeni. Thixo wami olungileyo sincede Nkosi yethu, sincede Thixo wami oyingcwele. Inkonzo ziyalambatha zibile azingeni ngenxa kabhubhane oselungileyo. Sincede Thixo wami oyingcwele. Amen. Le mbinani ishiyekileyo sesesekosi uyifihle phansi kwesithunzi samaphiko akho kude kudlule ixhwaleni. Moya engcwele wena uhambe nathi, uhambe nathi indlela ende. Thixo usithwele sanga singamalungisa Nkosi singengaphi, singaboni phambi kobuso bakho kodwa wena Thixo wabo nje njalo usinonelela ngoba uyamthanda ubone umkakhe. Athi ubhala ubalo Thixo uThixo wethu kona phakade yena uyosikhapha kude bese kufika. Sincede Nkosi yethu
ungasikhalali sithwale kunye nabantwana bethu sithwale kunye namakhaya ethu Thixo molungileyo sihleli inkosi elungileyo ngokungazi sihleli ngokungazi kweli lizwe izinto zangomtha sizazi siyaleza wena moya oyingcwele kuba wenze njalo wobela phezulu Thixo wami uyawuqabela ngaphesha kwezilwandle abantwana bethu lapho bakhona Thixo mngenelela ezikolweni ngenelela inkosi indaba lapha nakuyasenatani Thixo sivile ngokuba abantu umuntu ohlelela ubulala abantu besifazana Nkosi yami engcwele Thixo siyazi ukuba masibe sengaphina unkani kakumkani thatha indawo njengokuthini wena ngenye imini wathi wawubona uluntu lonke luwesonweni wathi bankosi elungileyo wena wosela ulali intombi lasibayeni wasiva isincunyu nesikhalo sabantu bakho babencunya ejiphuti ebulawa nkosi kucinezelwa kabuhlungu uyenje njalo nkosi ukuthi wathi hlilekile sobahlanga nakaloku nkosi silindela kuwe ngoba nguwe ithemba lethu wena wethembekile somandla sikhalela wena Thixo sikhalela wena nkosi elungileyo kuba asinathixo wumbi ngaphandle kwakho wena uThixo wabaza Thixo wa Thixo unaphakade hlala kule ndawo sikelela nkosi umuntu wakho besibekile ilizwi kule ndawo umfo kaMaki uyamazi ukuba utata wekhaya uyamazi uba yinsika yenkonzo yakho yezulu uyamazi uba nasemsebenzini uyinsika yomsebenzi wakho mfihla somandla umtholi angamthangela ndawo umsikelela yena nenkosikazi yakhe nosapho lwakhe Thixo oyingcwele simi ngabo kule ndawo sixhathise ngabo Yesu osenzile zonke into sicelayo osiyami ukuthi ufikele bazakho ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen unabantu onamandla onke bawo wethu osezulwini le yimini yakho Thixo wethu thina singabantwana bakho sikulomnquba Thixo wethu womkhonzi nomkhonzazana wakho haleluya sikulomzi wakwaTata uMaki Thixo wethu onamandla onke simi Thixo wethu othandekayo sibulela kwa imini osinike yona esingazange sayibona Thixo wethu simi kule ndawo Thixo namandla onke abanye abantu bengavukanga nansi inkonzo Thixo wethu osuke ngelixesha wayisusa ezityalikeni wayibeka eminqubeni Thixo wethu oyingcwele sikule nkonzo yeminquba moya oyingcwele sikule nkonzo yakho Yesu Kristu Thixo wethu namandla onke inkonzo yakho lena
Yesu ndini wasezulwini owokufudula usuke eminqubeni Thixo wethu ezitalikeni ungene emizini Thixo namandla onke ufumana abantu ngoku Thixo wethu engcwele sibona le nyweba yokuba inkonzo isuke ezindaweni emele ukuba kho kuzo iziso ezindlini Thixo namandla onke ukuze abantwana bethu nesihlobo zethu zibone Thixo namandla onke okanye ziselwe kufutshane le nyweba ingaka Thixo wethu ingabi ngathi yinto yabantu abathile kodwa ibe yinto yasekhaya Nkosi sikulonkonzo Thixo wethu engcwele sikulonkonzo nakuthatha uMaki Thixo wethu ingcwele umgqumbe umngcwalise Thixo namandla onke umsikelele siyamazi ngowethu Thixo wethu simqhelile Thixo namandla onke kodwa beka Thixo wethu namandla onke beka izwi emlonyeni wakhe Thixo namandla onke ukuza kushumayela Thixo namandla onke sivile ukufundwa kwezwi Thixo namandla silungiselele Nkosi okokuba elilizwi lakuthethwa kuthi silive sandule silenze Thixo wethu ngoba izwi lakho linguwe Thixo namandla onke ilizwi lakho uthi omnye umuntu Nkosi yami lisisibane senyawo Thixo wethu ngexesha lokungungiphala kwethu ngexesha lokoyika kwethu ngexesha lokuba ukholo lwethu Nkosi luzanyazangisiwe zizifo Thixo ziqubulayo esingazange sasibona ngoku uthatha ilizwi libeke endlini Thixo wethu onamandla onke uza ngokuwena ngolizwi lakho linguwe nje Thixo namandla onke uze ngokwakho endlini Thixo wethu siyabulela ukuba noThixo onjengawe Thixo namandla onke Nkosi yami nansi lesekethe Thixo wethu nansi lesekethe Nkosi yami yabantu bakho nansi lesekethe ka-339 Thixo namandla onke siyayiyaleza sibeke ebusweni bakho Thixo wethu engcwele sibekela Thixo wethu umuntu wakho Thixo wethu inceku yakho Nkosi umthandiswa wakho Nkosi uthatha uchabalala uNkulunkulu onamandla onke Thixo wethu engcwele nomama Nkosi yami basikelele ubangcwalisa Thixo namandla onke kulo msebenzi ubaphathise wona Nkosi yami baqinisa amadolo ubanika amandla okuhamba le ndlela ubathume yona Thixo namandla onke siliza kufundwa kilizwi isikele uluthamsanqa lelisi ukuze nomuntu ozakulithetha kule ndawo ubeke kunye ngoKristu Nkosi yethu amen sizawungena elizwini khamenge xengile thando Thixo xa sizawungena elizwini namhlanje andizibulisele umongameli walesekethe umfundisi uChabalala uShengu ifamily yakhe andizibulisele umfundisi okhona apha esekethini umfundisi uMaSulu khamenge xengile thando Thixo kunye nomama engekho ephangele khamenge xengile thando Thixo andibulise executive yonke yesekethe esiphethele isekethe yethu khamenge xengile thando Thixo mandibulise unkosikazi wami mama uMaki family yam family yakwaMaki ezalamane zayo mandibulise torhwana bonke abantu abakhahlelwayo kule nkonzo abantu abalivayo ilizwi lam ufuna ukuthi kubodumelanga right sanibona abshe ninjani phofu asibulela uThixo esasigcinile umamtshawe xa ethandaza ukuthi abanye abantu besigqibele sihleli nabo kodwa ngoku they are no more kodwa uThixo sasigcinile sibulela ke le mini
esicinga into yoba sizawungena elizwini sikhangele kula maculo asewistile 377 kamente entle engcwele ethandwa nguThixo 377 iculo esizawungena ngalo elizwini lethu lanamhlanje. Hlala nami litshonile ilanga ubusuku bufikile Nkosi mandingasali ndingenamncedi yenzela uncedo ngokuhlala nami buya khawuleza obu bomi ndiyashiywa zezomhlaba izinto ndibona inguquleko zodwa wena ungaguqukiyo hlala nami yiba soloko kufuphi nami undigxothele zonke iintshaba zam uwe wedwa Nkosi onokundigcina phakathi kweentlungusi hlala nami andinakuxhala ukho wena intlungu neentsizi azinathi luphi uloyiso lwakho ngcwaba ndiyakoyisa xa uhleli nam zibonakalise emehlweni am uzundikhombisa okwezulu khanyisele yonke indlela yam nasekufeni kwam uzube nam 377 Hlala nami
sikhumbule ilizwi kwezasifundo besigqibele kuso ukufunda umdla wami Bashumayeli utsalwe ile verse apha u45 Genesis 45 le verse yesithathu Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo baya ukwamazwi endicinga into yokuba athethwa ngumuntu wawo ngqo uJoseph ithi wenje uJoseph ukuthetha nabantu akwabo Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo wathi njengoJoseph koma nithi ubawo usaphila na Khamende enhlengcwele ethandwa Thixo ndifuna uma kuloo ndawo njengoJoseph ithi eyesibini sentence nithi usaphila na ubawo Khamende enhlengcwele ethandwa uThixo mandikhumbule ke into yoba sikwinkonzo yesithathu kule nyanga yoomama Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo le nyanga eyathi oomama bazithathela yona ngo-1956 Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo xa babematsha besiya kuStraight Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo wavakala umuntu esithi wamthinta umfazi wayithinta imbokotho Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo namazwe wagqibezelayo aya kuStraight Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo kodwa yena ndifuna uma kule ndawo ithi wamthinta umfazi wayithinta imbokotho Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo kule nyanga yabafazi sazi noba sendikwixabiso lokuthi labafazi kodwa igama elivakala kakuhle ngelaa xesha ngabafazi Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo kodwa kuba sifuna uhlonipha oomama simane sithi oomama kodwa ndifuna uaphila mostly to the empowered men amadoda seweyibonile le nto Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo to come and participate in the emancipation of women Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo inganeli nje ukuba azomncedisa kodwa azoba yinxalenye ekukhululeni oomama Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo kuba impilo nto umane kusithiwa indoda kanti kukho amadoda afana nathi angahlukumezi bafazi ndicela onke amadoda afana nam Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo sibe kweli cala lizomncedisa oomama uba bakhululeke Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo laleli nje uba bakhululeke liba-asiste ekulweleni ii-rights zabo njengoomama Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo kuba sithi sihleli nje siva amagama amakhulu gender-based violence Khamende and femicide Khamende enhlengcwele ithi bengathi igama elimnandi eli kanti eli gama linohlukumezo labafazi Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo I want to call upon all men that are empowered Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo to come and participate in the emancipation of women ngale mini namhlanje Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo athi umdla wami utsalwa apha ngo-3A uthi 3A ndinguJoseph Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo yayifaka le yesibini yangu-3B nithi usaphila na uba Khamende enhlengcwele ethandwa nguThixo lavakala ilizwi lenkosi ibandla lihlele ezindlini uthi umthandazi
Khamende hlangcwele thando uThixo sibuyele kwinkonzo yakudala inkonzo kaThixo khamende hlangcwele thando uThixo ethi charity begins at home khamende hlangcwele thando uThixo phambi kokuba uyokushumayeza ibandla ngaphandle shumayeza indlu yakho khamende hlangcwele thando uThixo i-lockdown ibangela into yoba sibuyele kulonto khamende hlangcwele thando uThixo ndahlala athi mna nendlu yami sizamkhonza uThixo ophilayo khamende hlangcwele thando uThixo yandikhumbuza lento into incwadi ebhalwe ngumfundisi uBatman kunye notata uMbangulu khamende hlangcwele thando uThixo ubhuti Otho kunye noBravido khamende hlangcwele thando uThixo into kaNyobole ethi le ncwadi amabalengwe ngobukhokheli khamende hlangcwele thando uThixo ithi xa iqala pha ithi lintoni nebandla khamende hlangcwele thando uThixo athi lo mntu ibandla likaThixo ngabantu abahlanganiseleneyo khamende hlangcwele thando uThixo behleli kuba khamende hlangcwele thando uThixo bethemba uThixo amen okay sihlale ngoko emakhaya kuba sithemba uThixo khamende hlangcwele thando uyahamba utata uMbangula notata uBatman but ayoneli nje lento ilibandla ukuhlala enkonzweni ngapha kwendonga khamende hlangcwele thando uThixo iyaphuma isebantwini khamende hlangcwele thando uThixo uthi amabandla amabili uthi amabandla amabili yeka njengoba sigcwelisa amabandla nje uthi there are two churches of Christ khamende hlangcwele thando uThixo uthi church triumphant khamende hlangcwele thando uThixo a church militant khamende hlangcwele thando uThixo uthi leyo kuqala khamende hlangcwele thando uThixo libandla labo bantu labo bakhonzi sebewele ngaphesheya khamende hlangcwele aboyisileyo emhlabeni khamende hlangcwele thando uThixo uthi bawelele kumathunzi amnyama khamende hlangcwele thando uThixo uthi abantu bethu mamtshawe xethandaza abantu bethu asikwazanga nokuthi goodbye kubo khamende hlangcwele thando uThixo bahambi bathathwe iCovid khamende hlangcwele thando uThixo phakathi kwethu khamende hlangcwele thando uThixo ebathatha khamende hlangcwele thando uThixo sathi kuba yathi sihlonipha upresident imithetho ye-lockdown yabangela into yoba singakwazi nobangcwaba khamende hlangcwele thando uThixo may their souls rest in peace khamende hlangcwele thando uThixo ngemini yanamhlanje khamende hlangcwele thando uThixo uthi ibandla lesibili ibandla i-church militant khamende hlangcwele thando uThixo uthi libandla ngabantu ngabakhonzi abaselapha emhlabeni khamende hlangcwele thando uThixo abasesedabini awulokulwa noSathane khamende hlangcwele thando uThixo basazabalasa khamende hlangcwele thando uThixo ukwenza into yoba khamende hlangcwele thando uThixo abantu bamazi uThixo. All right, that is the church military khamende hlangcwele thando uThixo ufuna ukuthi kuthi xa singena kule nto kumele siyazi into yoba sinoThixo njalo uthi upresident phezulu xa senza isipitshi sakhe esikhulula from level 3 khamende hlangcwele thando uThixo to level 2 khamende hlangcwele thando uThixo uthi abantu ngoku khamende xa begqibezela ngokwe-12 kaJuni last July ngethe ukuthi ubomi bethu buxhomekeke esandleni sethu khamende hlangcwele thando uThixo uthi nangona ngoku ndingathi ndiyanyenyiswa khamende kuba ndiye ndaqaphela into yoba jonga ii-recovery zethu ngabo abantu bethu bayabhubha uthi ithi statistics sakhe 11,000 and some odds ababhubhileyo through COVID khamende hlangcwele thando uThixo uthi abantu aba-confirmed aba-positive ku-COVID-19 ayi-538,000 khamende hlangcwele thando uThixo uthi eyona nto ibangela into yoba angene kulevel asisekulevel 2 ukubona lo mcimbi we-recovery khamende hlangcwele thando uThixo uthi 475,000 abantu recovered uthi boyisiphi
Kamente ehlengcwele ethandwa nguThixo. Balwile nayo iCovid. Kamente ehlengcwele ethandwa nguThixo. Boyise. Siyambulela uPresident. Ngoba asithumele asibuyisele ku-level 2. Khabe kodwa into endiyithandayo pha uthi nangona ndimise kuye. Mamela, you must still wear your mask. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ayithi yona iCovid iphelile kodwa iCovid ngoku iyehla ithatha i-downward trend. Khabe God, you must still wear your mask. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ithi xa niphila xa nihlalayo khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo nijonge i-social distance. Mama uMaki nomama uTola ukwenzela into yoba omnye umntu abe 1 meter apart from one another. Unoncango kuyeliwe bantu bakuthi. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Uthi xa igqibayo if you have a chance, you must wash your hands after every 20 seconds. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kodwa uthi if you have a chance, sanitize. Ifuna ukuthi siyambulela uPresident. Kodwa yona nto ndifuna uyiva ngoku. Mamela ke umdla wami kule ndawo. Umdla wami kule ndawo wenje nje uJoseph ukuthetha. NginguJoseph. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ngifuna le ndawo khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo sihambe nayo sike siyijonge noba izawusithini. Bendithenge itimana yami phaa phezulu. Yathi njengoko ndinjalo. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Yathi itimana yami without mask. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. That is Swedish. That is 8-10 mask without mask. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kodwa u-40 chapter 43 no-44 usibonisa uJoseph ehleli baPontifaro. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ehleli khona enxiba imask. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Esigqumile ukwenzela into yoba abantwana bangamazi. Ithi le Bhayibhile yami wayisejikwe negama. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Uthi uba uyokhangela uJoseph ufike semngekho uJoseph apho kule ndawo. Ufike semkho uTsafenathi Paneha. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Uthi ukhangela uJoseph wena ufike sebizwa ngegama lasemthinjweni Tsafenathi Paneha. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kuba umaskile. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Wanga uthatha laa nto ayikwiPesitiqi phambi kwabantakwabo. Wanga uthatha laa nto ithethwa nguDavide. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ithi undilungiselela isithebe phambi kwabantu ezenibabo. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Wathi gqi kubo seyikhulula imaski. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Esithi kuye khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. NginguJoseph. Kuba sometimes abantu bayazenza izinto ebantwini. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kodwa kukho isifo solibala. A person forgets into bebekuhlethishile izolo. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kodwa uthi gqi yena akhulula imaski. Athi ndinguJoseph. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ndifuna ukandijonge le nto. Sometimes khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Abantu abalali xa bebhunga umntu. Hayi. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Abalali abantu xa bembhungayo umntu. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Akalali uJoseph ehleli kwisitulo esiphezulu. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Ufuna uhukisha abantu bakowabo. Uthi waphuma. Uthi u-44 waphuma wathetha nesicanga sakhe ekuqala. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Agqiba uthetha naso kuqala wathi kuso indoda ingxowa nganye makayigcwalise zizithumbu zengqolowa. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Awugqiba kwingxowa nganye afake imali le bebezothenga ngayo. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Uthi lo mntu noba sisingesi if you want to beat your enemy, stay next to your enemy. Your enemy should not be far away from you. Khabe ehlengcwele ethandwa nguThixo. Kuthiwa wahlala wathetha nayo wagqiba wathi kuba ufuna ukwenza into ngomnina wakhe
uBenjamin khamenze xengxele ethandwa nguThixo wathi pha kulaa ngxowa kaBenjamin makufakwe indebe isilver khamenze fonoba kuzoba kwi-alabayi ebabambayo khamenze xengxele ethandwa nguThixo khamenze xengxele ethandwa nguThixo amen inefe sihlala phakathi kwazo amayelelo esiphumela phakathi kwazo kodwa uThixo yena asithi asifile uthi kule ndawo uyaphila masiyijonge phaa ku-43 phaa ku-43 le ndawo ithi usaphila nawubawo akayiqali ngoku apha ku-45 beyiqalile ku-43 27 khamenze ithetha into yoba ikhona le mvakalelo anayo ngefemeli yakhe khamenze xengxele ethandwa nguThixo nokuba yona ibimenze ntoni khamenze xengxele ethandwa nguThixo akayibalekanga nqala ngoku ngenxa yaloo imva esithi musana ithi indlela ayi-emphasize ngayo inguJoseph ubuyijonge kakuhle lento iqala wenjenje uJoseph ukuthetha awugqiba athi inguJoseph emphasizing the point that the person that is right in front of you khamenze xengxele ethandwa nguThixo ayisenguye ngoku utsafenati phaneya khamenze xengxele ethandwa nguThixo don't call me ngegama lasekuthinjweni khamenze xengxele ethandwa nguThixo call me Joseph khamenze xengxele ethandwa nguThixo uthi adeyazi abantu endikhumbuza le nto sisandukulwela inkululeko khamenze xengxele ethandwa nguThixo wonke umntu wayenendlela ayicinga ngayo le nkululeko abanye abantu babesithi xa sibuye ekuthinjweni izawuphela igama lithi uMzantsi Afrika khamenze xengxele ethandwa nguThixo kuthiwe kuse-Azania kuba wonke umntu wayenebhongo lokuba kuzantoni le nto sikuyo khamenze xengxele ethandwa nguThixo emva omnye esiphethe kweli phondo lapha Eastern Cape esithi don't call me Arnold khamenze xengxele ethandwa nguThixo ndibizeni mna uMakhengezi may his soul rest in peace khamenze xengxele ethandwa nguThixo kuba amagama khamenze ayatshintshwa abantu xa besekuthinjweni khamenze xengxele ethandwa nguThixo athi abantu sebekhulula imaski khamenze xengxele ethandwa nguThixo aziveze ububona njengoko ninjalo khamenze kwenze into yoba ningabe nibhekabheka niyazi ngoba lo mntu ndimthethayo noba benimane ndisithi ngathi kodwa into iyafana kodwa nixakwe ngotsafenati kwaneha khamenze xengxele ethandwa kodwa ngokuthi kuni without mask here I am khamenze xengxele ethandwa nguThixo yazi kwabantu abebesuka ngapha ezilalini khamenze xengxele ethandwa nguThixo entwanovuka suka ngapha ezilalini khamenze xengxele ethandwa siphethe amagama amakhulu amagama azo angapha elalini yayingoMaxwell khamenze yayingoMaxwell khamenze xengxele ethandwa nguThixo kodwa ithi yawuspeak up ifike ithi le church nguMaxwell khamenze xengxele ethandwa nguThixo yemani ndiyayikhumbula le nto kukho abanye abantu besuka ezilalini befika bengomdluli apha kodwa bathi bawufika kweli monti bafika bangoBasmore khamenze xengxele ethandwa nguThixo ithetha uthini le nto ithetha ukuthi ikhona into elapha egameni uJoseph khamenze xengxele ethandwa nguThixo sendawukhangela ke aqona manje niyijonge le nto kutheni lo muntu ezikhayisa kangaka ngoba ndinguJoseph inanini ngithini inantoni le nto kuthi khamenze xengxele ethandwa inantoni le nto kwifemeli yakhe ndafika lo mntu khamenze xengxele ethandwa nguThixo ithi iBhayibhile yam egama lithi Joseph khamenze xengxele ethandwa nguThixo lithi God has added uThixo wongezile khamenze xengxele ithetha into yoba apha khona uJoseph uzabangeza khamenze xengxele ethandwa nguThixo uba uyazi loo nto khamba kakuyokroba phabhek uyobona into yoba ukufika kwakhe uJoseph khamenze xengxele ethandwa nguThixo uyise wayehleli nabafazi bakhe ababini uLeya khamenze xengxele ethandwa noBhiliha khamenze xengxele ethandwa nguThixo kodwa uba uzawufika uJoseph kwanyanzeleka into yoba makangeze abafazi khamenze xengxele
lethandwa nguThixo wavela uRaheli kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo wavela uRaheli esithele chu uZilipha kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo bazohlala bangabafazi bakaYakobi kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. This man has added before he came. Wa-add Shifebeli kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo kodwa wathi awubefikile apho uRaheli kamenze ehlengwe naye wangeza ebantwana nebelishumi kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo wathatha lo we-11 wathi kubo uJoseph wathi lo weshumi elinesibini wathi nguBenjamini kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Leli ligama ilayo into ehlalihlale ilandele umntwana kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo walongeza ibandla lakaYakobi kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Ndiyaqaphela ke ukongezeka kwawe kwanento ndiyiqaphelayo apha laphela ulonwabo kubantakwakho. Omnye utata bethetha apha eredweni this morning uthi sometimes le nto yokuba uthi ebantwaneni bakho uzibonakalisa uba ngomphi omthandayo umntana wakho umenzela ubutshaba apha ebantwaneni bakowabo nalapha efemelini yekhaya wenza mistake nayo yakho ufike kaBenjamini ufike ukaJoseph kuba bafike sekwile age noko ngoku ikhangela usasa kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo yamenzela umdlalo uba kanti usakwazi udubula kwenzeke kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Kanti loo nto izawubangela into yoba uJoseph athiywe ngabantakwabo kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. NginguJoseph kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Uthi one into eyamthiyisayo ukuthandwa nguyise more than any other person. Two, wathi uyise that is not enough kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Uyise wamenzela induku eqheleqhele kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Yabangela into yoba loo nto baqalise ukumribhela as one of them. Kodwa nayo uJoseph akazenzela ngaphansi kange azama uzithengisa kule genge kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo naye uzenzela ubona butshaba buwesi qala wangumphuphi ngoku all of a sudden apha endlini uba kwenzeka into kukho umuntu ozasiphupha wathi ndiphupha into ethile and yonke loo nto leyo uqaphela into yoba inyusa his glory kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Obenu ubukumkani buyawa kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Uthi ndiphupha izithungu kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo zenu zindijikeleza kamenze ehlengwe zikukapha kum kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Kodwa samzasi semaphakathi kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Loo nto yabaqubisa abantakwabo kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Uthi nguJoseph kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Elesibini iphupha lakhe kamenze ehlengwe lethandwa. Uthi njengobelele nje ujonge inyanga kamenze ilanga ujonge inkwenkwezi uthi inkwenkwezi zili-11 zonke zijikeleza apha kuye zidensa around him kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. OoRubheni ento lesithathu uba zinkulu kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Bayibona into yoba ikhona into ezakwambi baqala umona kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo kuba umona ayiyonto ekhiwe ezemleni kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Yinto eyenzeka phakathi kwabantu bezalayo kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Yes, sometimes iziphiwo ezi zethu kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo ziyabasinda abantu. Inkosi ubunesiphiwo naso uyawuqaphela into yoba wawukade unezihlwele ezihamba ecaleni kwakho kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Kodwa abantu basibona into yoba esi siphiwo sakho siyagqama uqalise baqalise usindeka sisi. Basindeka nangoku kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Bathi xa bembona ethunyiwe nozithethe ezinye bashumayele xa bembona esiza bamjika ngegama ngoku wayekuba nguJoseph lo bathi nanku laa mphuphi esiza kamenze ehlengwe lethandwa nguThixo. Ngelo xesha akasadlobi yena umntu
lo ngayazi into bakuhlela nje kuyabhuma hayi ubaphathela ukutya kame ngekhengo lethando uThixo lathi church wangu uKristu kumthandazo wenkosi siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla kanti asisonka sizamenzela ukutshaba kubantakwabo uJoseph kame ngekhengo lethando uThixo bathi masimbulala kame ngekhengo lethando uThixo bathi uRuben yena kame ngekhengo lethando uThixo wathi amasinambulala igazi lakhe malingabizwa phezu kwenhloko zethu kame ngekhengo lethando uThixo kuba abantu abasegquguleni ukhona umuntu uThixo azasikamsebenzise abemnye ukwenza into yokuba asindise abanye abantu engasiqondanga yena haleluya bathi masimfake hayini madoda masimfake emqolombeni singambulala kame ngekhengo uJoseph manje kuba uJoseph kame ngekhengo lethando uThixo wathi umqolomba bekade kuhlale kungekho motion kuwo kodwa wathi ungena uJoseph kongezeka emotion emqolombeni kame ngekhengo lethando uThixo because sometimes igama lo liyamlandela kame ngekhengo lethando uThixo ngiyayithanda ke lento kame ngekhengo lethando uThixo uthi xa uthiwe igama kubonakala izinto emveni kwegama lakho kame ngekhengo lethando uThixo ayimbi lento abazali abahlala benethemba lokuba unyana besimthiya uba ngumonwabisi kame ngekhengo lethando uThixo kuba xa uzawuthi xa kufike umonwabisi apha ekhaya ikhaya lethu libe nobushushu libe nobuwarm kuba konwatyiwe ekhaya asuke yena kame ngekhengo lethando uThixo ibe ngumntu kame ngekhengo lethando uThixo azawuwisa ikhaya abanye abantu basakhumzi uthemba into yoba kame ngekhengo lethando uThixo uzawakha lo mzi asikamane ukufisa kame ngekhengo lethando uThixo amane ukuthisa kame ngekhengo lethando uThixo kodwa bahlala emqolombeni afika ama-Ishimayeli hayi listen to this one hlala emqolombeni helplessly kame ngekhengo lethando uThixo kodwa afika ama-Ishimayeli yavakala inqwelo yama-Ishimayeli isiza kanti le nqwelo kame ngekhengo lethando uThixo izawusindisa umphefumlo kame ngekhengo lethando uThixo kaJoseph kame ngekhengo lethando uThixo wamthengisa kuma-Ishimayeli kame ngekhengo lethando uThixo bathi bamthengisa kame ngekhengo lethando uThixo umthengiswa lo hayi Nkosi igama lakhe if is not enough ubathengiswe kuma-Ishimayeli afika ama-Ishimayeli amthengisa uPotifara kame ngekhengo lethando uThixo wayoba phaa kwaPotifara ayozithathela nasetrongweni bashumayeli zezenu nabalingwa benu kodwa wamka wayohlala kwaPotifara kame ngekhengo lethando uThixo ekuthi xa kubizwa inkosi phaya uPotifara belingashiywa igama likaUtsafenathi Paneha kame ngekhengo lethando uThixo ndifuna ukuthi kuwe ingabe uhleli emqolombeni lo mqolomba uhleli kuwo umqolomba wokuba kukho abantu ababhiza bahlebana nawe kame ngekhengo lethando uThixo kame ngekhengo lethando uThixo uhleli kulo mqolomba uthi ungakwazi nokuphakamisa inhloko kuba uyacinga wonke umuntu uthini na kodwa ndifuna ukuthi kuwe themba iyazi inqwelo yama-Ishimayeli kame ngekhengo lethando uThixo hlala phamqolombeni kame ngekhengo lethando uThixo into ozoyenza phamqolombeni uzokuhlala uthandaze kame ngekhengo lethando uThixo manje usilinda ukushona sisifo okamana amahluthwa dawusaba ukuthi ayenzeke into yami kame ngekhengo lethando uThixo uthi mamtshawe bethandaza uthi bambi ifamily kame ngekhengo lethando uThixo asakwazi kame ngekhengo lethando uThixo nokwenza uba wethu asezulwini asikwazi nokwenza uyanga kuba abendlini abantu ba-isolate-iwe igama amagama amatsha futhi amagama akhona nabo ibe ngathi into enhle this person has been isolated shini madoda i-isolation lena kame ngekhengo lethando uThixo ibangela into yoba
ingathi uhleli right kanti iyabulawa uyathezwa ikhona khamenze ehlengweni ngabe uhleli kulo mqolomba kuba you can't let go uthi abantu bakho mabahambe ikhonomi ibahambisile kodwa ngifuna ukuthi kuwe khamenze ehlengweni ethana stay in that mqolomba hlala kulo mqolomba khamenze ehlengweni ethana umane usithi umangentoba inqwelo yamayishmayeli isendleleni zoqhubilo wathi abantu besahleli njalo wathi phezulu upresident wathi ngiyalisusa ngoku le-lockdown le-level ka-3 ndinisa khamenze ehlengweni kwi-level 2 ithe intoba ama-ishmayeli ayafika khamenze ndibona abanye abantu bedansa besithi we can't even wait for umvulo khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo upresident uthethe izinto bebezifuna abanye abantu baqala uphuma kwaphezulu emqolombeni khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo funa ukuthi kuwe xa sizawugoduka khamenze ehlengweni ethandwa kuba kuyazi bona abokhangela mani umkananakazi khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo owayegulelwa yintombi khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo athi umkananakazi awuva intoba nangu uyesu ephuma eTzitoni khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo wakhwaza sometimes ezinye izinto uzenza kube kusithiwa kule ndawo you can't cross kwi-bound kule ndawo kodwa wathi lo muntu kuba uyagulelwa yena wathi wakhwaza ngegama elikhulu yesu unyaka kaDavide ndenzela inceba khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo wanga abaphathi belizwe bangamvala umlomo khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo kuba uzawuphakamisa ngokuyesu khamenze ehlengweni sometimes uthi abantu befuna uyazi loba khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ndandikhululwe nguwe entolongweni yam ndandikhalwe nguwe ikhamandela lam kodwa kubekho abantu besithi uyafunda Nkosi bakuyazi loo nto khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo mamele xa ede ambonge athi yesu nyana kaDavide akanelanga nje ukumnqula yena wamkhangela nomnombo wakhe khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo funa ukuthi ke ngoku lo mkananakazi ucula le vesi namemeza iYehova yandisengxingweni wandinceda wandibeka endaweni ebanzi ingaba ngathi ngoku usahleli awuphangeli kuba abantu abathi hayi tata ndisafumana le 350 mna sinikwa abanye ndimane ndisithi kubo hlala emqolombeni ayeza bayishmayeli khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo hlala kule ndawo uhleli kuyo kodwa uhlala uyazi intoba uKristu ungumkhululi wakho xa sizawuyeka khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ndifuna uqaphele nje ezi zinto khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo bazalwana bam ndiyafuna uyaphila utata kodwa ndifuna ubuyela kwezimba sizogoduka khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ithi usaphila na utata usaphila na utata kutsho umntu ebehlungiswe kule ndlu kayise khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo kodwa ngoku ume nabantu abantu bebembeke emqolombeni khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ubonisa inhliziyo yakhe uba mhlophe kwayo khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ingathi uthetha laa nto ndiqala uyiva apha komasingcwabane zenze Thixo khamenze ehlengweni iintshaba zam zibe zinyawo khamenze sisitulo senyawo zam ndayiva apha emgalelweni loo nto khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo wangathi uthetha yona khamenze uthi usaphila laa kuthiwa ithi iBhayibhile yam jonga ithi iBhayibhile yam kwanzima uphendula khamenze ehlengweni babhekabheka khamenze kuba umntu oyazi into yoba ubulala omnye umntu akanwabi xa uthi gqiyo mntu khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo uthi kubo sondelani kuba mna I have let go ndikhulule into bendijonge ngayo nina khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo nina nacinga okubi ngayo kodwa uThixo wacinga okulungileyo ukwenza into yokuba abantu kusinde ihlabathi khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo ufuna ukuthi xa sigoduka khamenze ehlengweni ethandwa nguThixo yazi sometimes
ukuthi abantu sebesithi baqedile ngawe abethe bakukhahlela abethe ngolethanda umthixo kodwa ndithanda lo mhlabeleli athi lo mhlabeleli uJesu uvuke ekuseni abethe ngolethanda sebesithi baqedile ngawe abethe ngolethanda umthixo kodwa usuka kumbongozela amandla amatsha ngilethanda umthixo athi lo mbhaleli xa ndiswela amandla uqali namandla kuwe Nkosi ngilethanda umthixo into yesithathu endifuna siyijonge abakuJoseph we must learn intoba sikholele we must let go you must let go masikolele ayikho kwethu ukuziphindezela impindezelo asiyo yethu ngilethanda umthixo sometimes esisiphiwo sakho sikwenzela umdinisi phakathi kwabantu amen ngilethanda umthixo athi lo mntu ngilethanda umthixo ebelulutho phakathi kwabantu khawuse kuvuka umoya abantu bavele badiscusse ngaye bathi abantu masimthengise masimlahle simlahle ngapha kodwa uthi uYesu ngilethanda umthixo hayi man lindela amandla amatsha is going to give you new energy yes ngilethanda umthixo